Vaj hais tias yus lias los xwb no tab sis mas yus lias hais tias yus lias ib leeg xwb ho tsis muaj peev xwm txaus thiab tshee dhau li lawm. Ib txwm tsis tau pom kwv tij neej tsa coob coob li no thiab ces pom ces tshee dhau lawm thiab zoo siab dhau lawm thiab no ces nws kuj tsis muaj cuab kav thiab ces hais tias li cas wb ob leeg los yog. Tej poj niam rau qhov thaum mus yuav ces lawv hais tias nce toj yeej meem soj nqis hav yeej meem kav no ces thiaj pheej kav tas laj tas zog txhob xav cas na. Wb mam li los hu nkauj rau peb sawv daws mloog ua ke txhob xav li cas na. Peb ceg koob ntau dhau tij Vaj Hoob lawm na. Seb ntev me me na, ib pliag saum ntej no na los. Los, rub nrov loj zog los ib yam nkaus li os. Leej twg yog hais tias nyiam ua las voos los los ua las voos ua ke tau thiab na, kev no tshoob qhov los lawm tshaj plaws muaj cov rus tis no twb yog qhov los ua las voos na. Ces yog li ntawd los ua las voos ua ke thiab, yog leej twg ho los ua las voos los ua las voos ua ke thiab. Hnub no peb kuj tuaj ob peb leeg thiab peb kuj tseem muaj cov yuav los pab hu nkauj rau nej thiab, yog hais tias nej sij hawm txaus, yog tias sij hawm tsis txaus no los kuj nej kav tsij hu xwb li yeej los los tias kuj nkaus lawm thiab. Yus liam yus thib tsis yog tias kuv thib kuv yuav hais tas li hos. Kuv thiaj tau los hais tas li mas hais yom. Kuj zoo siab hnub no kom los peb tau tuaj koom tus ntxhais thiab tus vauv rooj tshoob nyob rau hnub no na. Peb tuaj txog los tuaj qhuav qhuav xwb es lam los hu ib lub niag suab nkauj hawb zab hawb zab sawv daws mloog. Lub suab no tsis yog lub suab puag thaum ub os, laus laus lawm thiab muaj me nyuam lawm thiab ces tsis zoo li qub yom, tab sis hu tau li cas los peb lam mloog li ntawd na. Yus li hais tias muaj me nyuam ces plab koob khoob lawm hais lus lim pa na. Koj xav cas na, poj niam yeej hais li ntawd li yom. Poj niam mas ib qho ob qho mas tab hais tias peb yug yug me nyuam peb plab koob khoob lawm tsis muaj zog xwb na. Tab sis hais txog qhov tias kwv khoom nyiaj kwv nyias yuav nyias na no mas poj niam ob nraus ua ib nra. Kwv sib faib na no mas poj niam tsis muaj zog hlo. Tau lub ntiaj teb no mas poj niam muaj tswv yim tshaj plaws, ua cas yom. Peb hu txoj nkauj no ua kev lom zem na, txoj nkauj no yog yus li tias tus